Бүгін Астана самалы 2015 үрмелі оркестрлер шеруі мәресіне жетті. Үш күнгі созылған 6-шы халықаралық фестивальге 120 өнерпаз қатысуда. Мемлекеттік академиялық филармония, Ұлттық Ұлан және Петропавлдан келген әскери институт пен Алматылық оркестр республика даңғылы арқылы жастар сарайына дейін шерулетіп өтті. Ұйымдастырушылар Астананың 17 жылдығына арналған бұл шеру барша қазақстандықтарды құттықтау екенін айтады.